Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nũũmanĩa vanene kũvithũkĩwa nĩ makundi ma kĩũng'endilĩ ngalĩko sya Kĩkũyũ, aikonĩa kĩko kĩĩ na silikalĩ kũtũmĩa maovisaa ma volisi kũnyamaasya ateti na Akenya. Kalonzo easya yu silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩtw'ĩkĩthĩtye Kenya ta nthĩ ya Haiti kũatĩanĩa na ithokoo sya kĩla ĩvinda. Kalonzo na ũla eatĩanĩte na atongoi kĩvathũkany'o nĩwaweta kana no mũvaka President William Ruto atongoasya kwa kĩlungu kya tamu ũmwe. Angelina Mose na maũvoo. Aineenea Mwatate kauntinĩ ya Taita Taveta, mũtongoi ũũ nĩwaumanĩe vanene ĩtambya ya silikalĩ kũmatũmĩa maovisaa ma volisi kũvalany'a mĩkutano ya atongoi ma ũvinzani na kũmanyamaasya ene nthĩ. Polisi ambao wanaona kama wanamfanyia jambo la busara mkubwa wao, Rais wa Jamhuri, Mheshimiwa William Ruto, wanakuja tena na silaha za kutosha, wananchi wapigwe ndio machozi itoke, ndio wapatwe na hofu, watawanyike. We are calling that organized, state organized political violence. Kalonzo nĩwakũlya mĩvĩa ya kĩũsesei ya nthĩ syonthe kũlikĩlĩĩla vata ũũ na kwĩtaana kwanangwa kwa mũuo wa nthĩ ya Kenya, vala watũla mũtĩ silikalĩ kwa kũmĩtw'ĩkĩthya nthĩ ya Kenya Haiti nĩ kumana na ithokoo sya kĩla ĩvinda. They are mistaking Kenya for Haiti. This is Haiti militia style goonism, and it has no place in a constitutional democracy kama Kenya ilivyo. We call on the international community to take note of the deteriorating democratic space in Kenya and to formally condemn these acts of political violence and hooliganism. Kavindanĩ kau, nĩwathana kũmyovosya nthĩ ya Kenya na ũtongoi ũtaĩlĩte na kũĩkĩĩthya kana President William Ruto nĩwatongoesya kwa term ũmwe. We are ready to take over the leadership of this country. We are ready to lower the cost of living. We are ready to reopen schools to every child. We are ready to restore dignity to every Kenyan. Ruto amesema yeye anajaribu kuunganisha Wakenya. Kile ambacho haelewi, na afadhali tumwonyeshe kutoka hapa Mwatate leo kwamba nchi nzima ya Kenya imeungana kwa sauti moja na kusema yeye hapaswi kupatiwa muhula wa pili. Yeye ni one term. Hata akijenga barabara, hata akijenga nyumba, vile wale watoto waliua 2027, tunasema Ruto must. Kija hapa, tutawasikiza, pesa yao tutakula. Siku hizi wanapeana 300, 300, 1000 na pesa kama hizo. Ni pesa zetu. Zikija tufanye nini? Chakula ya msaada ikija, wale ambao wanaleta chakula ya msaada wanadanganya nayo ni chakula yao, washindwe katika jina la Yesu. Party leader, mimi mahali nasimama, I have no doubt in my mind. I have no doubt in my mind ya kwamba you are going to be the next president of the Republic of Kenya. Na hesabu inaonyesha, ishara ziko wazi. Na najua uko na mipango ambayo unataka kufanyia watu wa Kenya. Na tunakuombea Mungu hiyo mipango ikamilike. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose.